Einar, það er náttúrulega að spyrja því að sigur og tvö stíklaði því að hann glætti frammistaða framliðsins því hvort? Já, seinna hann var mjög góður. Fyrirháleikinn kannski ekki sérstakur. Þannig að þetta tekið það út, mér var seinna hann virkilega góður og hérna, þannig að svo framistaða glætti mjög mikið. Við vorum dálítið svona staðir sóknarlega í fyrirháleik. Bara svona einhvern veginn stýrðir og ég veit ekki svo sem hvað það var. Ekki eitthvað smá svona skortur og sjálfstrausti líka. Það er búin að tappa fyrir afturöldingu eða sem sagt, já, eina leið sem við ekki unnið í vetur og hérna þannig að menn voru kannski eitthvað smá smeykir. En já, já, ég meina mér varst framist að mín bara. En þetta taktleysi þegar það grípur sig stundum, sko, þið verðið eiginlega sjálfum ykkur vestir og eruð eiginlega fúlir og fógi út í allt og ekkert og það getur verið erfitt að vinna svo út úr svoleiði stöðu. Já, já, ég veit að erum enn ekkert sáttir ef að við erum lillegir en hérna, ég veit ekki alveg samt svona, þú veist, við vinnum afturöldingu hérna með 5, ég er bara tími til að gleðjast, sko, ég veit ekki alveg hvað menn haldum okkur, sko, ég meina, við erum í 5. sæti í deildinu og unnu liði í 7. Bara frábært lið sem spila móti, þannig að hérna auðvitað gerum við mistök og eigum okkar down kafla í leikjum en við unnum og ég er bara mjög ánægð með það. Þetta er hörku barátta sæti í úrslitakeppni og nú er einhvern veginn umtalið en ykkur farið að snúast það að sæti í þeirri ágættu keppni sé bara hreinlega í hættu. Fer það í ykkur? Nei, það er bara eðlileg umræða. Hún er í hættu, við erum ekki inn í úrslitakeppni sem staðan núna, þannig að hérna og við erum bara ásamt hvað Val að reyna að berjast þarna að komast inn í þessi topp 4 sæti og hérna það er sko bara eðlilegt að menn ræði það og við erum bara ekki búin að vera nógu góðir dofundu leikjum, þannig að hérna þannig að við erum bara þurfum að hafa fyrir þessu og við höfðum fyrir þessu hér í dag og uppskar og sigur og ég vona að menn átti sá því að hérna að við höfum fyrir hlutunum og svona eins og við segir oft og við gerum þessu menn þá erum bara drullu flottir. Heldur þú þurfur að kveika sérstaklega í mönnum fyrir sunnudaginn? Borgarslagur gegn Val og eins og þú segir þessi tvö lið í hörku baráttu um fjórðasæti? Já, ég meina, já, örugglega, ég ætla að vona að sumir hefði sig ekki upp til skýjana eða aðrir grafi sig niður í einhverja gröfu eða ég veit það ekki, maður er búin að upplifa margt í vetur og hérna, ups and downs og bara vinstri hægri, þannig að það er bara að vera gaman að sjá hvernig við mætum í næsta leik, ég held að vera flottir og hérna, eigum bara bara nota tíma vel núna, fram að þessu leik og undirbókur og síst andlega. Eigið þið skilið að fara í úrslitakeppnina? Já, ef við verðum í 4. eða 3. sæti, þá eigum við að skilið. Pólitísa? Já, ef við verðum í 5. eða 7. þá mjög erum til að segja að við eigum skilið að fara í úrslitakeppnina. Við ætlum okkur hanga, þannig að hérna með einhvern veginn spilum hérna sérstaklega sinnarleik, þá eigum við bara að fara á hanga. Þannig sem leiðist takk.